Быйыл күһүн Ытык Күөл хоту өттө хасты да мэндиэмэннээх таас дьиэнэн эбиллиэҕэ. Монтажный производственный кооператив билигин үстүү этээстээх икки дьиэни тэҥинэн тута сылдьар. Билигин аны олорооччу квадрат на квадрат диэн буолла. Атастаһар онон арыый улахан квартиралар буолаллар. Это кырата хаамай кыра 33 уонна икки квартира хостоохтор биэһин 60 квадрат буолаллар. Маны таһынан утепление буолар. Базалит икки буолар. Ис отделката бу улахан специалистар чаас оҥоруохтара. Электрикатын бу күннэргэ хаалаары ыйдылар. Уонна быйыл хайаан да үлэҕэ киириэхтээх. Сахабыт сирин тыйыс тымныытын биир ордук аллараа этээс муостатынан биллэрээччи. Бу кыһалҕаны туоратар инниттэн үс хос полистирол уонна базальт тэлгэтэллэр. Потому что оттуда холод же, снизу холод будет, поэтому трехслойный делают, стекловатой. Закрываем щель, чтобы не было щели. Вот трехслойный сейчас сделаем, после этого стяжка, а потом начнем штукатурку. Кээпэрэтиип сүрүн баазатыгар тутуу матырыйаала барыта тиэллэн турар. Онон үлэ харгыһа суох барарыгар табыгастаах условия олохтоммут. Бу шелкоблок бу уопсай дьиэлэргэ барар. Отон ветеринария диэн эмиэ тута сылдьаллар. Онно эмиэ мантан барар материаллара. Биригэдьиирдэрэ ааҕан-суоттаан бэйэтэ этэр. Төһө тиэллэрин хайыырын. Онтон 33 квартиралаах дьиэҕэ билигин бастакы этээс үрдүн кутаары анал тимирдэри бэлэмнээн сытыараллар. Дьиэ бырайыак быһыытынан мэндиэмэн аайы көрүдүөрү кыйа 11 квартиралаах буолуоҕа. Мана монолитное перекрытие сүүс куб сүүрбэһэн тымыта халыҥнаах. Маны биир күнүнэн кутан бүтэриэхтээхпит. Икки миксеринэн үлэлиирбит буолла. Биир кран туруо. Анда уолаттар узелга раствор оҥорон бэлэмнээн ыыталлар, ону манна кутабыт. Манна монолитная истиэнэ баар, ону плита кэнниттэн маны кутуохтаахпыт. Тутуу барар сиригэр олох сайдар дииллэрэ чахчы. Бу икки таас дьиэни сэргэ мантан ыла өссө хас да мэндиэмэннээх дьиэлэр дьэндэһэн тахсалларын күүтэбит. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.